Dain na nakapalagpas sa otoridad ang sarong babae na pigkukonsiderar bilang sarong high-value individual sa pigkasar na bypass operation kan pinagsararong puwersa kan Albay Police Provincial Office, Pulangi Municipal Police Station as in Philippine Drug Enforcement Agency Bicol sa barangay Magurang Pulangi Albay alas 8:25 ning bagi kay ning Sabado Enero 11. Pigbisto ang suspect na si Maria Cristina Salapate, 40 anyos, daing agom asin residente sa nasabing lugar. Nakumpiskar sa iya ang tulong pidaso ng silyadong plastic sachet na may laog nin pigtutubo ng shabu na may gabat na 60 gramo asin nagkakantidad din 442,000 pesos asin iba pang mga drug paraphernalia. So more or less, meron tayong nakuha sa kanya na 60 grams na nanginalaang shabu nung time ng operation natin, nung ma-entrap siya. Sa presente nasa kustudiya na kan Pulangi MPS ang suspect na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngayon, nandito po siya sa ating sa Pulangi Municipal Police Station. Then, nakasuhan na po natin siya, naipenda natin yung kaso, yung violation of RA 9165. Pigpapasalamat naman kan autoridad ang kooperasyon kan mga residente sa lugar na nagresulta sa makaskas na pagkakadakop sa suspect. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariello Bea.